Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq binaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq binaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bi tsaf gar. Miqyaer-anr cantae Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqmyanluf laqkhaq caer caer-aer yawdaef daef-eu garkawv mae. Aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paq-aer naeq nya, laqkhaq caer-awq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4-anr haw-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv tiqjeq-aq, laqkhaq maqbi caer ni ghawqmya jeq keuvle nya-eu jeq-euq garkawv mae. Garkawv heujeq-euq lafkhoer aqdui-anr kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya-eu yawqghaq navluf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiq ghaq nae-iq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf daq coer ni bibuq-ir nya-eu garma aqyawf shardanr taq-euq mae. Garkawv heujeq-euq lafkhoer maeqnaeq laf-eu nyiq jeq tiqjeq, 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, yawqha yawbanq yawlaeq mr-euq mirnae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq na tsawrhaq saef-eu mirnae, smrkhoeq khoeq-eu mirnae, maqmuiq-eu yawdoer jeq mr-eu mirnae, yawqha-anr maqtaf-eu aqcawq-euq gar-anr lavbanq-eu mirnae, shaqzanq yadaq-eu jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf, Kalizaq pyeuf-eu mirnae shaqzanq yadaq-eu ngeur nar, khoerlof-aer yadaq-eu mirnae maqsafdawr ni Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, yarkhaq dar-eu aryamq keuvle-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq nymrkhanq-anr jeqhuq yarkhaq dar taef-a. Aqdui-anr jeqhuq yarkhaq dar nar, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr maqnar hageuf-eu tsawrhaq deuq gharduq arsaq jov-aer shaq-eu jeq nga. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq ya-eu teunavni shaq nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq hawr-eu iqbaxzaq deuq ngar dzaeq aqjox-aer buq-ir nya-eu. Miqyaer nuima tsaq-euq mirnae shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq sarjax yif-eu mqmir bae-euq yawsanr ghaq-anr nuima saflar anaeq-awr yawmuiq jeq mr-awq. Garkawv heujeq-eu lafkhoer maeqnaeq laf-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq baqdanae shaqzanq yadaq-eu mae. Garkawv heujeq-eu lafkhoer maeqnaeq laf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui daq dzeur or dzeur coer nar, aqyawf naeq-aer yadzoeq taef-a. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr byaerdzae nar, aqyawf khawf aqdui-anr byaerdzae taef-a. Garkawv heujeq-eu lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu ngaq jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 23-awr 29, yawhuiq 11 yawnyir 23-awr 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae shaqzanq kharngeur-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, aqcawq nae aqjaf jaf-awr yanqcav nae juif-eu gar khawf yadaq-eu mae. Smrcav nae bipaf-awr pafkuv-anr nyaef ur-eu gar khawf yadaq-eu mae. Aqyawfmaf khaqlo nae bisaef-awr, yaeqma nae nyiq caev bi yaeq caev-euq uqtaf, murjur jur gar yadaq-awr, micaer nae bisaef-euq mae. Aqyawfmaf irsaq saq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq hawr-eu, shaqdui yanqdui dui-eu jeq-anr yadaq-eu lafkhoer, yawr bavkhov hawr-eu cifmyaef bavkhov dm-awr, tiqgar sar-iq tiqgar doe doe-aer yacan-eu mae. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav bawrtsanq bawrdanr doeni, gawqjawq gawqdur, lokhanq lobyoe hawr-eu duqkhanq doeni doe doe gha gha-aer jawr-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu-aq, aqyawfmaf-anr maqgeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heujeq-eu lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-awr bipyeuf lar-eu jeq pyeuf mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq deuq sarjax yif-eu mqmir bae-euq yawsanr ghaq-anr nuima saflar anaeq-awr yawmuiq jeq mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq kawv tiqkawv laqkhaq caer paq-aer maqghae ngae aqjox-aer caer nya-eu ta. Heukawv-euq lafkhoer khawf aqdui-anr shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, laqkhaq maqbi caer nyani lavcoeq-eu jeq aqjeq nga laer povduq-awr, lavsav paq-aer ghae-eu lof-aer lavsav-awq. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae shaqzanq yadaq mae laer taqngaer. Khar baetaq-eu jeq yawqjeq navluf yawf ngaef-eu uqmov javluf mae. Khoerlof-aer jawrmawf-awr jawr-eu maqngeur-a. Khoerlof-aer bijawr-eu ghaq-euq nuinoeq-eu uqmov bijawr-euq mirnae jawrluf-eu mae. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima if-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu deuq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae laer jan-awq. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hageuf coer-awq. Maqghov shaw nya-eu jeq, nuikhanr maqshir-eu jeq taqbi pyeuf-ir. Ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer jawrgar le-awr, kharngeur-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar-aer tanqshar-awr, jaceuq-eu lafkhoer nawmaf sharmawf-eu jeq Miqyaer-anr janrnaeq-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqghov shaw nya-eu nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer nawmaf-euq nuima hawr-eu nuinoeq nuidur-anr bosav naeqlaf taef-a. 1 Beqtuv yawhuiq 5 yawnyir 7, yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq shaqzanq daq-eu-aq, yawf ngaef maqngeur-a laer noeqtaq-awr laqkhaq caer nya-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 16, 18, yawhuiq 4 yawnyir 16, 18 lafkhoer aer-eu, ngamaf ghaq maqbaq, ngamaf-euq shiqshaq lafnyir paw cawv-ir luf khawf, lafkhoer paw saflar-aq, tiqnan sar-ir tiqnan yawshuif pyeuflar luf ma. Nymq-mr ngamaf tiqkhaeq lafkhoer yadaq luf-eu pyar sawvni ghae-eu shaqzanq heudeuq-aq, maqciq caev nya-eu myaq duidui-awr, mqmaq maqbyav yarzir yif-eu yawshaef khanqsaer-anr ngamaf-anr biya-eu gharduq mrluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf-aq, mawrlar-eu jeq-anr hawluf-eu maqngeur, maqmawrlar-eu jeq-anr hawluf-eu ma. Mawrlar-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jav-awr, maqmawrlar-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu jeq baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer aerlar khaeqlar khavlar-awr, nawmaf-anr jaqmyawf myawflar-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doerlar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer ghaq-awq. Mq khoertav nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav mae. Nawmaf-euq maeqhu daefdzeur jawrdzeur yaf-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Siqjeq tiqjeq, shaqzanq-aq, yawdoer laer taef-aer khawf maqngeur-a. Gardanr coeq-eu jeq khawf pyeufnya mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 5 yawnyir 3 khawr-eu 5-anr keuvni hawsher. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae khawf, aqdui laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-euq baqdanae daqcoer or coer lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Daqcoer or coer-eu baqdanae jancoer ghoe coer lar-eu mae. Jancoer ghoe coer lar-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Noeqtmq-eu baqdanae nuima yacawv-eu maqngeur-a. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui nuima lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq saev-anr naeqlaf-eu mae. Nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer aqdui tser mr khawf-eu ghawqmya jeq-anr yadaq-eu khawf, heu-euq lafkhoer laqkhaq caer duidui-awq. Shuir-anr miqdzaq lafkhoer tser mr haw-eu lof-aer, shaq-eu yanq-eu heudeuq nawmaf-euq jan-eu nuima-anr caevmr khaw taef-a. Nawmaf-euq jan-eu nuima-aq, cawv-ir nya-eu suirnav maqtser arpoeq khav-eu mae. Teumirnae, nawmaf-euq jan-eu jeq yawmar nga laer, Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae nan, nawmaf-anr jaceuq naeqlaf-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq laf-awr, taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, caevmr khaw-eu ghawqmya jeq aqdui khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu jeq-anr caevmr khaw-eu khoer-aq, aqdui-anr daqcoer ovcoer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Aqdui tiqjeq-iq maqteq-aer byan-eu kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq-aq, aqmyanluf laqkhaq aq jov-aer caer nya ta laer narhaq-eu mae. Heukawv-euq lafkhoer khawf, aqdui-anr yaef jeq aernaeq laf-euq mae. Tiq tiqjeq-aq, Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 2, yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, maeqhu paw laqkhaq ya caer-eu gar noeqmawr nya-awr, caevghae luf ngae Yeqsur-anr khawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-euq ardanq bae-eu ghaq hawr-eu, arsaq saq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq maeqshi javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq baqdanae daq gaq-eu jeq-anr maqshar noeq ni, lafyaq-anr daq-eu mae. Nymq-mr aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq armar paw nuirluf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr uqcif nan'ghanr maqaer, aqmyanluf jarjiv jiv-awq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bimr-eu lof-aer, maqcan-aer iqbax yaq-euq garma-anr maqyawf-aer, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnuir-a. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr jarjiv jiv-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv gawv taw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer ma laer noeqcaev-awr, khaerdawq narhaq-awr laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Mirkhanq dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr gurgaq naeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr nar, laqkhaq caer-eu arsiq siqle mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq-aq, gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu heudeuq mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq nyalar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awr, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf khoerlof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Kof jeq tiqjeq, aqmyanluf Miqyaer-euq maeqshi jawr-awq. Miqyaer maeqshi-aq, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Siq jeq tiqjeq, shaqyanq keuvle ngae laqkhaq caer nya nar, laqkhaq maqcaer-eu maqbaw-a. Caer mr haw-eu ghawqmya jeq keuvle ngae, laqkhaq caer-awq laer, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aertaq-euq mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, jaq-eu dawr-eu gar taf-euq garkawv maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer lafkhoer tsaq-eu dawr-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqzif maqbeu mirheu-anr aqdui jawr-eu zir-anr, shaqzanq noeqshaq ghawqmya jeq-anr yamawr-eu khawfni, nuima taqcawq ghaq maqbaq ni zifdan ni ur taw, tiqnan keuv nar ghaq nar ya nar mae. Mqjeq jaqlaer Aqdui khoertav keuvle ngae tiqjawr, maqnoeq shaqni ghaq yur-awr, Yeqsur nawr dawqpae jawr-awq. Tiqnan keuv nar heu dawqtawv, aqdui yadzeur ir mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni can tawq. Zifzif-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, maqnyoeq-ir-eu shuir uqkhov aqdui gharduq jav-awr, muiq-eu paerkhanq par pyur par shawr, Yeqsur nae laeqhmq taq. Oe-eu lafsawq, muiq-eu lafsawq, aqdui marza mae. Or-eu lafkhoer zifdan ni mqtawq. Zifzif-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, zifzif-awr nae Yeqsur maeqshi yale keuv ngae nawr, sarjax zif-eu zaqkhav-anr laer kur-awr, shaqzanq myavbi kuqpyur dawqtawv yawshuif dzae mae. Mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan, mirtsaq heu-anr ghawq-ir ngae tiqnan. Miqyaer nawq-euq dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq bifnaeq lar, ngaq naeq-aer nawr can ghae naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr canr tae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr canr tae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr lof-eu lof-aer nawr ngaq zmq ghae yawq. gaq-eu jeq bitsaf gar. Miqyaer nawq-eu dawq-anr ngaq-euq nuima-anr boftaq-awr, nawq-euq garma kanrcan davle-eu ma. Nawr gaq-eu jeq binaeq lar, ngaq naeq-aer nawr canler naeqlar, lamtsaf tae-awr sheuqghae lar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr gaq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq-anr zmq ghae yawq. Nawq-euq ghoe gaq-eu jeq bitsaf gar. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr gaq ma. Nawr sheuqghae-eu garma ngaq ir ma. Ngaq-euq daefzir nawq-anr damq ma. Miqyaer-anr cantae le ma. Ngaq-euq daefzir nawr damq ma. Nawr loq-eu lof-aer nawr ngaq-anr zmq ghae yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq ghoe-eu gaq jeq bitsaf